Isuntok! Isut mo na konti. Good! Isut mo sa taas. Lod. Damihan mo pa. Damihan mo na suntok. Good! Isa pa. Kasal. 5 minutes ba, coach? Sarap. White tie. Good. Okay na, coach. 3 minutes, 3 rounds. Good. Laro. Good. Laro. Ayan. Nice. Good. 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 Nice. Ganda galaw. Good. Nice. Sunod agad. Sundan mo agad. Huwag mo masyadong ano yun. Pagdidilan. Good. Sit up lang. Ganun. Depensa. Wala. Layo ka. Angle pivot. Gamitin mo yun. Oh. Good. Yan. Alis. Weaving ka. Yan. Weaving. Gamitin mo yun. Ikaw lang may ganun, Lods. Basic sa'yo yan. Yan. Good. Weaving. Nice. Good. Alas mo yun. Pag nag-cut siya, alam mo na yan, ha? Good. Oh, alam mo na. Okay. Good. Good. Yun. Depensa, Lods. Depensa. Takbo. Ikot. Angle pivot. Angle pivot lang, Lods. Yan. Tusok lang. Straight. Yun. Taas mo ng konti. Taas mo ng konti. Taas mo ng konti. Good. Yun na. Opening. Sabayan mo. Kaya. Gi. Ganon, Lods. Pasok, labas. Pasok, labas. Yan. Bitaw agad. Isang slip lang. Good. Good. Depensa. Straight hook. Good. Straight hook. Atras agad. Huwag ka makibagsaluhan. Good. Sige. Jump straight. Itama mo yung straight mo. Ikot. Ikot, Lods. Distansya. Kuha agad. Nice. Good. Yun. Bigyan mo. Yan. Dukot. Okay. Good. Nice. Good. Tusok lang, Lods. Depensa. Good. Good. Sa ulo. Sa ulo. Good. Dukot sa ibaba. Sa baba. Taas mo ng konti. Good. Atras. Yun. Good. Atras. Ganti. Taas mo ng konti. Ganti. Good. Sige. Pagod yan, Lods. Yan. Sige ba? Isa pang kanan. Good. Kaliwa naman. Angle pivot gawin mo. Bitaw lagi. Bitaw lagi. Good. Nice. Kaya. Tubig. Okay. Angle pivot. Lapit. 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 Layo. Lapit. Layo. Lapit. Layo. Hindi siya makakasuntok ng malakas kapag malayo siya. Good. Lapit. Layo. Lapit. Layo. Pressure ng konti. Good. Good. Dukot na maganda sa baba. Okay. Good. Ayan mga Lods. Second round. Yan. Nice. Good. Tusok lang, Lods. Bigyan mo na magandang straight. Good. Baba. Good. I-shoot mo na maganda sa baba, Lods. Depensa. Yan o. Jump straight. Bigyan mo agad. O yan. Straight. Parisin mo straight. Hook. Hook straight. Good. Good. At least ka dyan. Tulak. Dikit. Lapit. Alis. Tulak. Alis. Good. Bigay. Huwag ka makipagsaluhan, Lods. Dalawa lang yan. Tulak. Layo. O, layo. Okay. Gante. Huwag yun lagi. Straight, Lods.
Good. Good. Tas mo ng konti. Straight mo, straight. Puro overhand. Good. Sa katawan yung timing. Ayan, ayun na. Sa katawan yung timing. Yung ginawa ko sa'yo, timing. Good. Huwag kayo may pagsaluhan. Bigay agad. Nice one. Yan, bigay na. Straight. Gandang pa. Isa-isa. Huwag pa isa-isa. Huwag pa isa-isa. Huwag pa Alas, isa-isa. alis. Ikot, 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 ikot. Ikot, ikot. Ikot, Lods. Tulak mo siya. Ikot, step back ka. Bigay agad. Step back. Good. Step back. Okay, good. Okay. Yun na. Ikot ulit, ikot ulit. Oh. Sit up ka ng jab-jab. Good. Sit up ka ng jab-jab. Sumuntok ka sa Tino. Sumuntok ka. Sumuntok. Okay. Suntok. Suntok, Lods. Suntok. Isot mo ng konti. Good. Isot mo sa taas. Lods. Damihan mo pa. Damihan mo ng suntok. Good. Saba. Dunggol-dunggol lang, Lods. Dunggol-dunggol. Dunggol-dunggol. Damihan mo. Boom. Boom. Dunggol-dunggol. Boom. Dunggol. Sa mukha. Sa mukha, Lods. Dunggol. Boom. Dunggolin mo. Boom. Nice. Dunggol-dunggol. Good. Dunggol-dunggol lang, Lods. Dunggol-dunggol. Good. Buha ka. Straight sa baba. Straight sa baba. Good. Tulak mo siya. Dunggol. 45 seconds sa Tino. Huwag ka makibakan no, Lods. Dunggol-dunggolin mo siya. Alam mo yung... Lods, dunggol-dunggol. Dunggol-dunggol. Alis ka dyan. Alis ka dyan. Good. Dunggol, alis ka dyan. Good. Pasok lang. Jab, sit up jab. Pagod na rin yan, Lods. Good. Sit up, sit up. Alis ka dyan, Lods. Ano? Jim, pasok. Taas konti. Oh, taas konti. Good. Sit up. Good. Straight, Lods. Bigyan mo ng straight. Wala kang straight. Alis, alis, alis. Good. Last round. 1 and... Huwag ka sumalo. Huwag ka sumalo. Break, break. Huwag ka sumalo ng suntok. Tipid ka ng konti. Straight. Sit up ka ng jab, Lods. Sit up ka ng jab. Jab. Ikaw kumorner sa kanya. Yan. Huwag mo palisin. Huwag mo palisin. Ikaw kumorner. Ikaw kumorner. I-shot mo na maganda, Lods. Alis ka dyan. Huwag ka gumanon. Huwag ka sumalo, Lods. Yan. Ganyan lang. Yan. Ginawa mo sa Makati. Angle pivot gawin mo. Good. Ganyan lang. Good. Nice. Ganun lang, Lods. Sit up mo lang siya. Uy, bola, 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 bola. Set up. Oh, alis ka na dyan. Oh. Non-stop, non-stop, non-stop. Alis ka na doon. Non-stop sa Tino. Good. Break, break, break. Break agad, Pasok break. agad. Pasok agad. Break, break. Break. Pasok agad. Lods, pagod na rin, ha? Huwag ka makipaganyanan, Lods. Huwag kayo makipakuntukan ng ulo. Pasok. Bigyan mo ng straight. Straight ang ibigay mo. Okay. Taas lang konti. Huwag. Yan. Good. Break. Straight ang bitawan mo, Lods. Bigyan mo ng magandang straight. Wala ka pang straight mula kanina, ha? Yan. May ganon ka pala, eh. Good. Oh, ikot. Ikot na. Ikot. Kulang lang. Break, Kulang break. lang. Ikot sabay. Alis. Good. Okay. Bitaw, Break. palubog, palubog, palubog. Break. Break, break, break. Okay. Gitna. Go. Good. 1 minute, Lods. Pasok ng pasok. Huwag ka sumalo. Good. Good. Saba. Good. Huwag puro kanan. May kaliwa ka, Lods. Good. Tulak mo siya. Umalis ka dyan. Marami sa Tino. Op, op, op. Go, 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 go. Good. 40 seconds, Lods. Huwag ka pumunta sa corner. Kunin mo yung gitna. Bahay mo yung gitna. Bahay mo yung gitna, Lods. Huwag sa gilid. Gitna. Sa'yo yung gitna. Huwag ka gumilid. Last 40, last 40. Bigyan mo na magandang straight. Marami. Marami na, wala na oras. Aqua ball, Lods. Aqua ball. Aqua ball. Wala nang oras. Okay. Tino. Wala nang oras. Kailangan na yun. Alis ka dyan. 20 seconds. Oh, break. Break. 10 seconds. Wala. Last 15 na,
Oh, 10 seconds. Ha? 10 seconds, go! Jay, sumunto ka, Lods! Sumunto ka! Okay. Good. Nice, nice. Sino?